mañana Doña Juana se levanta y va a inventar. Hop Sings is a great project that was a dream of a great friend of mine that the first day I met her, I became friends with her. Her name is Beth, and is full of passion and love, and is a project to help economically women of the third world, you know, like in Latin America, Africa, Asia, women that don't have anywhere to go to help themselves, to with a little money, they become and make their dreams come true. And through music, we're gonna promote that. So we're gonna have singers writing songs that are gonna help to this cause, and it doesn't matter if they're big singers or not very, very well known, but from the heart. People are gonna write songs and make songs out of these stories of these ladies, and it's gonna be, I know it's gonna be a success. In a couple of months, it's gonna be huge. Mi nombre es Violeta Martín y soy cantautora. ¿Qué te parece el proyecto? Me parece sensacional. La canción que cantó esa chica me hizo recordarme a mí hace 10 años, cuando yo tenía un sueño, tenía dos hijos y no tenía dinero. Cuando llegué a este país sin nada, con un sueño y con ganas de luchar, y hubo una persona que creyó en mí, y aquí estamos el día de hoy. Así que yo creo que lo que ustedes están haciendo está hermoso. A veces la gente tiene muchos sueños, pero un poquito de ayuda de cada uno de ustedes va a ayudar que una madre saque adelante a sus hijos dignamente y poder llegar a su meta. Y poder ayudar a otra gente, porque eso es lo que estamos buscando. No quedarnos con el sueño ni el dinero para nosotros, sino ayudar a la demás gente. Les mando un beso, les felicito por lo que están haciendo y que Diosito los bendiga. Gracias. Gracias, mi amor. Hop Sings, como el nombre lo indica, La Esperanza Canta, es un proyecto maravilloso, una amiga muy, muy especial, alguien que pensando en Latinoamérica y en la mujer, quiere ayudarlas y hacer algo grande por ellas. Y es el momento de apoyarla y ayudarle con La Esperanza Canta. A ti, gracias. La esperanza canta con el tiempo, la tristeza cambia como cambia el aguacero.